ML атауы екі түрлі мағына береді. Біріншісі «моя любовь», яғни «менің махабатым». Ал екінші мағынасы «мақпал мен Луина». Бұл атауды әншілердің өздері ойлап тапқан. Евро-шығыс стилінде жазылған бұл туындының авторы украиндық Павел Кирбаба. Мақпал Исабекова мен Луина тұңғыш рет бірге ән жазды. Және бұл әрекеттері сәтті шықты. Тыңдап көрейік. Прочь от себя, только рядом с тобой я свободна.